nous allons commencer par définir un système de communication. Commençons par le mot système. Un système est un ensemble de moyens humains, des procédures et des outils. La communication est le fait d'échanger des informations ou des connaissances et nouer des relations avec l'autre. En fait, un système de communication est une création humaine qui a pour but de faciliter l'interaction avec l'autre. Comme le langage des signes ou bien l'interaction homme-machine. Pour mieux comprendre, prenons l'exemple d'un enfant qui a des troubles de communication. Un enfant présentant un retard mental ou autisme. Pour l'aider à communiquer avec les autres, on l'adapte à un système de communication, des signes, des gestes ergonomiques, des modifications intonatives afin de lui faciliter la communication. Passons maintenant à expliquer l'interaction homme-machine. C'est l'intégration de la machine dans un univers de communication humaine dans plusieurs directions. La machine est un canal entre des interlocuteurs humains. La machine a aussi comme rôle de simuler et animer des mondes virtuels. La machine s'insère dans le processus même de la communication et participe à la résolution d'un problème ou d'une tâche. Voici une illustration qui explique un peu plus l'interaction entre l'homme et la machine. En fait, l'homme présente les capacités d'interception et de cognition. La machine, c'est le stockage et le calcul d'entrée et sortie. Donc, elle est artificiellement sociale pour être au minimum conviviale. La machine communique et interagit avec l'utilisateur. Il s'agit alors de la métaphore multimédia. Nous avons opté à la métaphore multimédia pour rendre l'interface conviviale. Exemple, icône de corbeille pour dire qu'on peut jeter les objets inutiles. Icône de dossier pour stocker des fichiers. Icône de curseur main pour indiquer la possibilité de manipulation. Et même la vibration de téléphone lors de réception d'une notification ou un email. Je l'utilise pour l'administrer, je l'utilise pour consulter. Donc, puisque je l'administre, nécessairement, je suis au courant de son contenu. Donc, étant donné que je suis le webmaster, je suis au courant des difficultés à entretenir le contenu du site. Plusieurs lacunes. La première lacune qu'on peut noter, c'est l'absence par multilingue. On cherche à cibler des étudiants ou bien des personnes qui seraient intéressées par le contenu d'établissement qui n'est pas fourni en plusieurs langues. D'autre part, si vous regardez par exemple les plaquettes, elles ont été insérées sous forme d'images, ce qui limite leur indexation par des recours externes. Donc en termes de référencement, zéro référencement. Donc on a un problème de visibilité. Les données sont là, mais de façon
pas cohérente. On trouve l'information sur les réseaux sociaux, on trouve la même information, pas nécessairement conforme à la première, sur l'affichage, on trouve l'information sur le site de l'ESA, d'accord? C'est un problème de cohérence. Il y a plusieurs sources d'informations. Laquelle est la fiable? Bon, quand on demande à jour le site. On essaie de garder à jour le site. Il y a quand même quelques incongruences à voir actuellement. Indépendamment de ce que vous êtes en train de faire, je suis en train de réviser ça. Donc, je vais essayer de faire une autre version du site en multilingue. Essayer donc de rajouter donc des propositions de stage sur le site, des demandes de stage sur le site, un SAGT, donc les événements, les étudiants, les enseignants, un film d'actualité tous les ans. Chaque année, j'écarte les anciens emplois pour remettre de nouveaux. Ça ne veut pas dire que les anciens bougent un site. Si on regarde les anciens liens qui ont été partagés sur les réseaux sociaux, vous allez pouvoir accéder aux anciens emplois de temps. Mais c'est pour ne pas charger le site. Inutile d'avoir un site trop chargé. À quoi ça va servir? Peut-être جديد واللي تلقاو اللي موجود. Il n'y a pas de souci. Bon. Pour le moment, donc, la manipulation sur le site elle est assez délicate. circulation هي ظاهرة ساعة document administratif يعني نعرفوا شكون يوصل هو أول حاجة تدخل للبيرو دوردر وبعد تتعدى للسكرتير جنرال وإلى الديريكتور وهو اللي يعمل ديسباتشينغ بتاع الخدمة وبيان سور ديسباتشينغ بتاع الدوكيومون. ساعات حتى لي دوكيومون يجيونا مخر. فهمت؟ y compris les stages, à part les communiqués, les circulaires, les décrets, etc. هذوك نجم تاكسيدي على الجورد وتلقاهم. مي ساعات انت ما يبداش عندك الوقت باش تاكسيدي وتلوج عليهم دو بريفيرونس تبدا عندك سور بابراس ومن بعد كي تحب كيفاش اون كوبي الكترونيك وكل شيء وقتها tu as besoin انك تمشي للسيت. اما دو بريفيرونس ماذا بينا نحن حاجه هكايا تبدا اجور. من الحاجات اللي حبيت انها تصير تتزايد في كوم روبريك في السيت نتاعنا نتاع ليزام هو لاكسي او دوكيومون ادمينستراتيف. باغ اكزومبل لي ستوديون ساعات دي فورمولير يستحقوهم كيما لي اتيستاسيون دو بريزونس لاكسي للدوبل كوريكسيون فما دي فورمولير نتوما جو سوبوز تعمروهم السكولاريتي ساعات كي ما تلقاش لاجون هذاك تقعد تستنى تزيد تضيع وقت بوتيتر لي ديلي يفوتوا والكل. جو بريفير انه لي فورمولير هذوما يكونوا تيليشارجابل اترافير لو سيت وانتوما باغ لا سويت تحطوهم يعني تربح الوقت. هذاك شنو قصدي انا عاوز تمشي للسكولاريتي وبعد تعمل تو لو باركور هذاك وبعد تصب في البيرو دور وتستنى تبدا عندكم انتوما حاجات هكا ادمينستراتيف دي زافي aux étudiants كيما نقولوا دوبل كوريكسيون هذيك لي زيكزامان مش فما ليليميناسيون موان تفهموا كيفاش حسبت ليليميناسيون يعني كيفاش نحن نحسبوا مثلا ساعه ونص عليها 3 اكسيتيرا الرابعه تيحوا éliminés. Donc, les étudiants, c'est l'administration اللي تخدمها, mais je préfère انه يفهم علاش راح éliminer في الحكايه هذيك. Les délais, par exemple, نتاع des réclamations, هذوما الكل يبدا واحد ان agent administratif responsable الحكايه هذه يخدمها سور سيت. يبدا ليتيديون يبدا ديما اجور. ميرسي يعيشكم. لا مش كل شيء. نحب نلقى من السيت يخرج لي زول باغ اكزومبل كونتاكت نتاع اي بروف اتش تي في على خاطر هذا ما ينلقاوش في السيت لي كونتاكت ولا لي ايميل نتاع لي بروف. شنو نحب فيه اخر؟ نحب فيه ديما ميزاجور نتاع الكالندري ما نقعدش جايه ولا زيد نوتي فما دي فيشي او بيان دي بابي ماذا بيا كي نلقاهم كيما باغ اكزومبل لي بابي نتاع الستاج نلقاها خاطر نستحق سكانير معناتها نستحق سكانير باش نجم نبعثها. دونك لي بابي اللي موجودين الكاليتي تاع التصوير نتاع الوفود معناتها ولا البابي خايبه دونك هذه نلقاها نيميريك ملقاهاش معناتها في الاداره وراق ستاج ولا لي نوت معناتها باش نعرف كي نروح لي نوت معناتها لي ماتير اللي معاهم فاست نوتيفيكاسيون في السيت ماذا بيا خاطر فما عباد ما عندهمش ما يعرفوش
يعرفوش اللي عندنا سيت. دونك ماذا بيا السيت يظهر بالكدا من لي زيفينمون فما هكا دي ليان. ندخل ساعات باش نشوف الكلوة نتاع الماتير والخطيط كيفاش قديش. جست هي كيما خط على فازة الماتير وكوفيسيون قديش والكريديت قديش هكا. هو نورمالمون احنا نقرا في فاك انفورماتيك، ونورمالمون السيت يبدا انتراكتيف ما بين الاداره وما بين الاتوديون. يبدا فما باز دو دوني مشتركه ما بيناتهم، نجم يدخل عليها البروفات ونجم يدخل عليها الطلاب باش نسهلوا امور الاوراق والمشي والجايه الكاتب العام ولا شؤون الطلبه، ويبدا كل شيء على الانترنت.